Hah? Ada hewan yang hampir gak bisa batuk? Yap, namanya jerapah. Jerapah punya leher super panjang, bisa sampai 2 meter. Tapi justru karena itu, saluran pernapasannya juga jadi sangat panjang. Saat ada debu atau benda asing, dorongan dari paru-paru jerapah gak cukup kuat untuk menghasilkan refleks batuk seperti manusia. Jadi, leher panjang yang bikin jerapah terlihat keren, ternyata punya sisi unik yang jarang orang tahu ya. Yuk, subscribe untuk tahu fakta unik lainnya.